Ti party inspired ti panangisdeg ken panangipatungpal ti LGU La Paz, ti programa ti Department of Health a measles rubella supplemental immunization activity wenno MRCA. Daytoy ti kick-off ti aktibidad iti ili. Ken gagem ang maikan supplemental immunization dagiti 927 nga ubing iti entero nga ili ngagtawen tinnem aging 59 months. Kadwa da iti implementasyon ti Provincial Health Office. Inaramid mi pa yan nga mas fun, comfortable, exciting para kadagiti ubing tapno handamot nga agbubutang mabakunaan. Min dagiti ubing no ibaga mapanagpa-doktor agpabakuna kakasta kabutang dan kasi amudang medyo masaktan da oray mga kasi nga nasakit nga may associate nga min DJ kasa parang inject ken then ti doktor. So no deto inobrami nga inaramid mi nga kasakit di party at dapay inwaras mi nga snacks da ken loot bags ka it's a way tapno ma-associate mat kinyada ti ma-associate da iti play and fun iti panagpabakuna. Ti measles rubella supplemental immunization ket kanayon a bakuna amang TED proteksyon kadagiti ubing tapno saan analaka ang makaptan ti kamuras. Napatumaran pay dagiti ubing ti vitamin A. May sang importante a bitamina amang salwad ti panagkita ken kanayon atulong amang papigsa ti immune system kontra iti impeksyon. Tinawen daytoy agaka ti LGU La Paz kalaksidan a proteksyon kayat dapay a maimula ti kapanunutan ti tunggal na ganak as saan daytoy a makadangran. Ti bakuna ket safe natalged di malan ti nakadado nga testing kada research verified nga safe para kanya tayo amin. Kanda gito'y mga bakuna ket dekadan nga iso ti usaran tayo globally. Number 2 ket events like this, it's to show appreciation para kadagiti naganak nga supportive dito nga programa. Ken it's also a way na rin tapno ma-explain kanyada, tapno mapagyamanan dati suportada. Saan laeng nga ubing no di ket nakaragsakan pa dagiti naganak ta aktibidad. Para kadakwada, namay ti panangidanon ti LGU ti serbisyo ti barangay da, ken mailiwliwa dagiti ubing ti sakit ti bakuna, gapo iti inflated playground, loot bags, ken libre nga ice cream. Tapno ti protection mutla rejo ubing ma'am. Ken tapno may adadayo ti sakit. Ke mayat maman ta isupay nga pakalaganan deti parents nga dat ubing na ma'am. Nga handa masapol nga mapanjay opisina ti RH yun. Iyo may daya si deglat ti RH yun to yun. Dapat ti liw-liwa ubing. Duataw enen nga awan ti nagbalin a kaso ti kamuras iti ili, ken dakkel aba nagtaktibidad para ti panakaprebentar. Iti probinsya, pakabuklanan a 5,917 nga ubing tinabakunaan manipot iti 18,200 a target da. 5,710 meten tinaikan ti vitamin A. Manipot kadagiti 303 a barangay iti probinsya, 68% wenno 209 a barangay tinakaipakaten ti MRCA. For the first 2 week, DJ kumaiti talaga nga simultaneous sa panaka-implement na. And then the 3rd week and the 4th week of August, dapat dagijay agmap up dan. No ada nalabsan or ada nag-differ idi, iso dagiti sublianan dan nga panlaengan bakunaan. Fully, 95 to 100% di makover tayo. Nga manuhaan man, basta lakot di amin nga ubing within that target, ket awan iti malabsan nga mabakunaan. Kalaksidan ti panyempo, may sa akaret ti implementasyon ta aktibidad ti fake news. Naglalo ayan iti geographically isolated nga barangays, pero pinilit damot piman iti napan nagbakuna. So they cross the rivers, tapos ayan ti bambantay, napanda uray no kasto yung agtudtudo. Uti may sape nga challenge, ma'am kat DJ kwa. Dagitoy agruruar nga fake news iti media nga dagitay adakano napasamak di anak da after nga nabakunaan kasjay dagijay ti talaga nga challenge, pero sa amin pa rin ang bit dagitoy bakuna ket dimmalan iti very safe ken approved by the WHO and of course the Department of Health.
target ti PHO ang maipalpas ti MRC aging ga August 28. Jessica Boreta, Balitang Solid North.